Wel, rwan to a newid bach, bri cynghennid wan i chi, gwertheg Henffordd, braf I gweld nhw, Richard ydy. O, di mae'n hyfryd gweld nhw, ac yn wedi yn fan yma, mae gen i tîm o 3, so ydych chi'n cael gweld gennych chi dewis, os ydych chi gan y beirniad oes, a di gael llon ring o'n nhw. Mae'n rhaid bod chi'n newydd ymuno ni, Richard Tudor o Llystyn, Llanerfil, ac yn ffermio hefyd ar gyrion cwm Nantarera a menw clws. A lle iach. Wel, awr te, wy'n siŵr bod ti'n ei fath a fi yn falch iawn gweld y bryd yma. Ac welis I darw ma ddoi wel o'r bryd yma, mae'n darw dychryn a gweud y gwir. Ond mae gwertheg dda fewn fan hyn wan yn oes. Oes, mae teirw, mae'n dangos rhinweddau yr bryd. Chi'n gweld y teirw bach ifanc yma yn llond I crwyn. Chi'n gweld, maen nhw naturiol yn gallu rhoi'r braster ymlaen ydyn nhw. Ond mae heffrod da iawn yma. Wedi weld heffred a gwastad coed, Llanwnog, Carsws yma. Tyfod wedi claddu da i fan yma, mae e'n dal I ddangos. Ac mae wedi ennill yna gyda'r heffer, a mae'n heffer dda hefyd. Mae'n braf gweld yr hen deuluol yma. Ti bobl sy'n bemro fyna. Oedd yn arfer hela gwartheg dros y byd I gyd, Stones yn de. Mae'r cynnydd yn y diddordeb yn y bryd trwy'r archfarchnadoedd yn peth da i'r bryd. Mae'n rhoi hwb da iddyn nhw, I gael y brydwyr mae rhoi rhyw hwb iddyn nhw I gallu mynd ymlaen a cario ymlaen ar y job. A tywod yw cig rhain ar gwartheg dion Cymreig, wel bridi a cynghennid fel y cyfri. Dwi I cig nhw rhy math ar cyfandirol yna di. Gig, caled, mae'r sain mae'n gata lle mynd trwyddo fel wrth I goginio. A mae wahanol blast o'n yna. Mae'n gwell blast ydi o. Mae hynny'n sicr. A mae'r... Mae'n glin gweld nhw yma. Mae gen nhw rôl mawr I chwarae yn dyfodol y fyches gwartheg Cymru dwi'n meddwl. A so ti'n debyg I fi yn gwylio'r rhaglenni Cowboys dwi wrth y modd efo nhw'n de. Wel, mae'n agianodd o'r ein ar y lledi hynny, does ma nhw. Mae nhw'n hen fryd o wartheg yn yno. A cyrniau ar hynny wrth gwrs. O, debyg iawn. Debyg iawn. Mae'r modd wedi bod yn fath ar Aberdeen. Fi nôl ymlaen I America a gwledydd y byd a gweud y gwir. I gael y gwaed gorau nôl efo'r gwartheg di, ond diolch wedi tedeini digon I wneud hynny. Na. A dwi wedi bod allan yn America dipyn yn edrych ar yr Angus ag ar y Hereford i'r raddau. A chi gwybod, mae'r rheswm bod nhw gymaint o niferoedd ohonyn nhw fan ydy achos bod nhw'n byw yna. Chi'n gwybod, dyna beth, petan nhw ddim yn gwartheg sy'n gallu byw yn y cynefin caled yna. Bydden nhw ddim yna heddiw yna. Ond mae'n rhai gweud, mae'n bleser gweld y cilch yma a gymaint o wartheg Henffordd. Mae'r gymdeithas yma yn neud I gorau glas I hybu'r bryd. Ac I ddod wath mae'n y le i'r brydiau cynghennid yn oes, mae rhaid I ni ddeud, a dwi'n wedi digon ohono, mae'n y le I fi nhw. A pan ydych chi'n gyrru trwy'r gwlad, ydych chi'n gweld cae o wartheg Hereford, mae nhw'n olygfa hyfryd ydyn nhw. Wel eto I fi nôl I blynyddoedd yn ôl pan oedd ti'n mynd i'r farchnad pan o'n i'n grwt ifanc. Wel oedd ddim byd yn anrydeddu'r un farchnad yn fwy na gwartheg di penwyn a gwarreg gwyn. Llond y ring ohonyn nhw. Allan o'r un ffrisian Brydeinig ynddo. Ond y wartheg stor arbennig iawn. A mae'n fiwch signo da, mae llath i'n para'n hir tywed i'r llon dydy. Ond mae'n dda gweld y safon yn codi ac yn ail dod nôl. Maen nhw wedi cael blynyddoedd tawel o ran y niferoedd. Mae'n dda cael gweld nhw nôl yn lle maen nhw'n fod. Mr Duville wedi wneud I o swydd darbu, mae o wedi wneud I feddwl I fyny. Ac wastad coed, Caersws, Brydwyr, fel o'n i'n gweud I dad I fam bellach wedi'n gadael ni, o'n nhw'n ffyddloniad yn y cilchoedd yma. A diolch y drefn, mae'r mab a'r teulu yn dal I gadw ymlaen. Mi fydd yn ddiddorol gweld be mae'r beirniad yn ei ddewis fan I gynrychioli'r bryd efo'r triawd. Ydy o'n tynnu at y heffrod neu at y teirw? Dwi'n disgwyl mlaen I weld y tarw Henffordd yna fo. Law hwnnw'n mynd I. Felly, dwi'n siŵr bod chi wedi
mwynhau'r wledd yma o'r gwartheg Hereford. Llawer yn galw nhw'n wartheg ddoe, ond maen nhw'n wartheg heddiw hefyd. Yna ni, Gwastad Coed wedi cael ei ddewis yng Nghynta yn y dosbarth na i 3 o anifeiliaid. Gyno heffer dda, fydd hwnna, welwn ni hwnna'n y funud eto, mae'n siŵr gen ni. A 2 darw ar ei ochr i. 2 darw. Ifanc fynd e. A'r Thorns wedyn o Sir Benfro. Dwi'n cofio mynd i gatre rhain, ac o'ch chi'n gallu. Mae'r gwraig Thorns a'r ferch yma'n co. Pobl o'r Preseled i'r rhain yn wreiddiol. Mae'r rhain yn gwybod beth i gwartheg. Ac oedd ei dad wedi allforio teirw dros y byd i gyd. Mae gegin yn frith o deirw Hereford wedi mynd dros y byd. Ac maen nhw'n dal ati, maen nhw lawr yn Imbych y Pysgod, lawr yn y gwaelod yna. Ond ardderchog. Gadwyd i'r rhai gwartheg di Penwyn Bichod neu ti? Mae yna un acw. Ac mae'n sicr fywch lleia sydd gen ni, ond mae fywch sydd yn... Mae'n ffyddlon bob blwyddyn. Mae nôl yn darw ac yn magu llo mawr pob blwyddyn. So bod i'r lleia yn sicr bod yn bell o fod o salas acw. Di.